Tá man seo leis an muscadúir, Johnny Óig Connolly. Tá go leor ceol com a thead, Johnny. Tá, ié, sto gur thosanna a com a ceol siar sna nichadaí am a cínt agus tá mé com a níos mó ceol in is beidh ná bhíme. Ié, agus Johnny, inis chum faoi na preabphort sin na chasmuid? Na preabphort sin, tá an siad ón sraith ceol a chum i gcuimhne maithir, Johnny Connolly. So in chéad, is preabphort siad mar dúirtú, in chéad chan Coimhlint Farraige agus Currach Lán agus tá siad san nám chóra sé a hocht cos le gnáidigh a tá an déim ar an gúgiú bula sin an difriocht sin an preabphort. Dile a tránig go mír maid.